The Little Monster Myanmar 2019 winner at Source and Talent Agency, Kidstar International Thailand 2022 second runner-up, the Best Talent of winner, the People Choice Award of winner, the Rising Star of winner, the Friendship Award first runner-up, the National Costume of the runner-up ဆုများကိုရရှိထားပါတော့မောင်ရှင်းလာရောက်မှာငိမ့်ညမ်းပုံလေတခြင်းဖြင့်ကားပြဖျော်ပြမှာပဲဖြစ်ပါရဲ့ရှင် Program 3 Dance performance by the award winner Maung Shin Layong, the Little Mr. Myanmar 2019 winner at Source and Talent Agency, Kidstar International Thailand 2022 second runner-up, the Best Talent of winner, the People Choice Award of winner, the Rising Star of winner, the Friendship Award of first runner-up, the National Costume of third runner-up with Name Chan Bole song. ကားပြဖျော်ပြမီမောင်ရှင်းလာရောက်အားစင်ပေါ်သို့ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါရဲ့
School IPS ဆံမှာနိုင်ကဆရာကြီးကိုကျော်စင်မှာကပ်ကပ်ထုတ်ပြပေးသွားတော့မောင်ရှင်းလိုက်ရအားစုဝေချက်တဲ့ချီးပေးပါရဖြစ်ပါတယ်